Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Ffwythiannau Esbonyddol. Mae ffwythiant esbonyddol yn ffwythiant sy'n dilyn y ffyrdd fx neu yn haflu rhyw rif a i'r pŵer x, lle mae a yn gorfod fod yn positif. Ni allai cael gwerthod negatif am a gan fod cyfrifiadau fel 0-4 i'r pŵer hanner neu -2 i'r pŵer 0.1 ddim yn rhoi atebion real. Fe'n rhoi maths error i chi ar eich cyfrifiannell. Mae gyda ni graff yma nawr lle mae a yn fwy na 1. A i'r pŵer x sy gyda ni. A fel newn ni yr animeiddiad, felly gewch chi weld beth sy'n digwydd yn ten. Felly, fel mae a yn cynyddu, mae'r graff yn esbonyddol, mae bob tro yn mynd trwy'r pwynt 0,1, a ni'n galw graff fel hyn yn dyfiant esbonyddol. Os edrychwn ni ar graff nawr lle mae a yn llai na 1, ond yn fwy na 0, wrth gwrs, a gawn ni weld beth sy'n digwydd nawr. Chi'n gweld mae'r graff nawr dal yn mynd trwyddo 0,1, ond nawr mae'n lleihol. Felly ni'n galw graff fel hyn yn ddadfeiliant esbonyddol. Edrychwn ni nawr ar graff lle mae gyda ni rhif o flaen y ffwythiant esbonyddol. Felly, os dyw yn haflu 10 lluosi gyda 1.3 i'r pŵer x, mae'r graff yn mynd trwy'r pwynt 0,10, a os dyw x yn 0, mae 1.3 i'r pŵer 0 yn 1, felly mae yn mynd i fod yn haflu 10. A os gyda ni graff 3 lluosi 2.1 i'r pŵer x, ni'n mynd trwy'r pwynt 0,3. Os yw a yn llai na 1 a c yn fwy na 0, bydd graff yn haflu c a i'r pŵer x yn gromlin tyfiant esbonyddol yn croesi'r uchelyn yn y pwynt 0c. C wedi lluosi gyda a i'r pŵer x. Os yn ni'n a graff yn lleihol, fel yn haflu 30 lluosi 0.85 x a yn llai na 0, neu mae'n lleihol, a mae'n mynd trwy'r pwynt 0,30. Yr un gwylod gyda ni yma, yn haflu 50 lluosi 0.37 i'r pŵer x, mae'n mynd trwy'r pwynt 0,50, yn haflu 50. Mae hyn yn graff sy'n dangos cromlin dadfeiliant esbonyddol ac yn croesi'r uchelyn yn 0,c. Edrychwn ni ar enghraifft nawr i orffen y fideo yma. Mae'r tabl a diagram isod yn dangos gwerth rhagfynegol V pint ar gyfer car ar amser T mis wedi cael ei brynu am 14,500 pint. Felly, gath ei brynu yn newydd am y pris yna, a dyna beth oedd ei werth yn y misoedd oedd yn dilyn. Awgrymwch reol sy'n cysylltu fi a ti. O hyn, rhagfynegwch gwerth y car yma ymhen 20 mis a 25 blwyddyn wedi iddo gael ei brynu. Mynegwch sylwadau critigol ar yr atebion chi wedi cael. Felly, os gysylltwn ni'r dotiau gyda'r llinell goch, mae'r gromlen yn edrych nawr fel cromlen dadfeiliant esbonyddol sy'n mynd trwy'r pwynt 0,14,500. Felly, gallwn drio rheol fel V yn haflu 1,4,500 lluosi a i'r pŵer t. Nawr, cymerwn ni 1 pwynt, wedwn ni t yn haflu 24, mae V yn haflu 9,500. Gosod rheina yn yr fformula sydd gyda ni ar hyn o bryd. A ni'n gweld, os rhannwn ni
mynd ar 14,500 draw i rhannu, mae A i'r pŵer 24 yn 0.6552. Cymeryd 24 i sradd o hwnna, a ni'n cael A yn haflu 0.9825. Felly, gallwn ni weid, gallwn ni drio, bod fi yn haflu 14,500 lluosi 0.9825 i'r pŵer T. Gallwn ni wirio pa mor ddibynadwy yw'r rheol yma wrth gyfrifo gwerthoedd y fformula ni wedi dod ar traws a'i adio i'r tabl canlyniadau a wedyn adio cromlyn i'r diagram gwasgariad. Felly, dyna'r tabl, gosod y rhes gwylod gyda'r gwerthoedd newydd. Wedyn ni, dyna'r graff gwasgariad gwreiddiol oedd gyda ni, gosod yr gromlyn ar gyfer fi yn haflu 14,500 lluosi 0.9825 T, a ni'n gweld bod y gromlyn yn mynd trwy'r pwyntiau yn weddol gywir. Felly gwenwn o'r tabl a'r graff bod y rheol yn disgrifio'r data yn dda sy'n cael ei roi ar y tabl. Wedi 20 mis, y gwerth disgwledig o'r fformula yw 10,200 punt. 20 mis tua yma. Wedi 25 blwyddyn, neu 300 mis, gosod hwnna yn y fformula, a ni'n cael tua 73 punt. Ond, pa mor ddibynadwy yw'r rhagfynegiadau yma? Wel, mae 12 mis o fewn y data sydd gyda ni. Felly, ni'n weddol ddibynnol bod y gwerth yna yn iawn. Y gwerth ar gyfer y 12 mis, 20 mis. Ond mae 25 mlynedd yn mell tu allan i'r ymrediad data, felly bydd unrhyw fanegiadau ddim yn ddibynadwy. Gallech chi feddwl, os dwi'n car yn 25 mlwydd oed, bod wedi cael ei edrych ar ôl, a falle fod ei werth wedi cynyddu fel car sy'n cael ei gasglu gan fobl. Felly dyna chi enghraifft yn defnyddio'r ffwythiannau esbonyddol.